PNTL identifika katak sidadaun ne'ebé mate iha mota memo iha dupla sidadania. Iha semana kotuk, komunidade Indonézia ne'ebé hela besik fronteira hetan mate-isin ida iha mota memo, no informa kedas ba militár Indonézia. Hafoin halo tiha identifikasaun, Forsa Nasionál Indonézia ka TNI pasa mós informasaun ba Polísia Nasionál Timor-Leste tanba matebian ho idade 72 ne'e iha dupla sidadania. Kona-ba sidadaun mate iha mota memo nian, identifika katak sidadaun ne'e, mezmu nia moris iha Indonézia, maibé nia militár reformadu Indonézia nian, ne'ebé nia mate iha ne'ebá, nia mai vizita nia família, i depois nia mós iha kartaun rua, kartaun Timor nian, kartaun eleitorál Timor nian ho KTP. Maibé iha tempu hanesan sira rekoñese, parte Indonézia rekoñese katak ne'e sidadaun sira-nian, entaun prosesu tomak ita entrega ba sira, sira mak halo ne'ebá. Asaun Polísia Nasionál Timor-Leste mós kontakta ona família husi matebian ne'ebé hela iha Memo, munisípiu Bobonaro, hodi rekolla informasaun balu. Liuliu família ne'ebé mak baibain nia hela bá-mai iha Memo, ita bolu ona informasaun ho ita komandu munisípiu, liuhusi seksaun investigasaun munisípiu nian, bolu ona sira atu foti informasaun relativamente ba kazu ne'ebé mak akontese ne'ebá. Iha alegasaun katak sidadaun ne'e mate tanba mota mak lori, maibé autoridade husi Indonézia no Timor-Leste kontinua rekolla informasaun sira hodi hatene loloos motivu. Ekipa kobertura, GMN.